Api, api jaket opo? Hmm? Api jaket opo? Api jaket untuk pilek panas pelut capit ya. Iya. Gara-gara siapa? Gara-gara ayo ya kasih es krim. Iya, kalah ya ya. Ayo minta maaf kasih yo. es krim ya. Ayo minta maaf yo. Nggih. Ayo sembuh ya. Oh, nak sembuh jalan-jalan ya. Tidak mau jalan-jalan kah? Di rumah nih. Di rumah nih. Jam 8 mulai dipanggil. Jam 8 mulai dipanggil. Kayak pengarahan biasa itu. Oh, biasa isi kayak pengarahan. Ih. Aduh. Akalok. Abdi dia. Akalok. Ya apa lagi macam? Jalan-jalan satu dua tiga. Gak turut ki jungkel pilek barang ambek watu dhewe. Tengah wengi lho gak manik lho. Nek tengah wengi wis iki gak sepiro, Bu. Watuke dhek sing gak turu, Bu. Watuk ambek pilek iku lho dhek gak ambekan gak turu blas. Turu diluk nangis dadi gendongi. Digendong ya nangis. Enggak nenek turu ya gantian ambek bapake mbek ayah. Wong ngideng iki mabenge. Apa yang ngene? Masih yang pegang kepala adik. Berarti belum mati ya? Biar sembuh. Bentar ya, habis sembuh lagi. Baby cek tuh baby cek baby cek. Sini. Iya, biar sembuh boleh. Nanti jalan-jalan lagi. Cek. Iya, biar sembuh ya. Nanti biar sembuh, tapi cemburu jalan-jalan nenek. Iya, nenek mana nenek? Nenek Abi mana nenek? Nenek Abi mana? Mbak. Nenek. Iya, biar tenggorokannya kemplong ya, biar gak sakit nak.
kenaan deh. Kenaan. Ina. Ina. Ya kenaan. Kenapa itu April ya? Ina. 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 Ina, Bu. Oh, saya lagi percaya. Biar sembuh ya. Tapi kalau cemburu tinju-tinju aja ya. Tinju-tinju aja. Ina nak. Ina. Ina. Ina ya. Enak tenggorokannya. Ina tenggorokan. Lagi iya ayah duduk. Kok mau loh enak. Oh pinter pegang dhewe lek. Wih, cok wih. Wih pegang dhewe wih. Wih, pegang dhewe engki. Pegang dhewe engki lho. Kok melet-melet kamu lho. Lho. Melet kamu. Enak ya? Enak ta? Iya. Ayo pasang lagi. Wih. Sis. Sik. Kok mau? Cek balik. Kono wae. Iya, Bu. Iya. Sik ta, nak diem nak. Ini juga habis ini. BPJS. Punya mana? Statusnya mana? Anak ya? Kok habis swab ini? HP ya. Oh, apa nih? Sering di Baru pertama kali ini. kalau bisa mobilisasi miring ini miring tangan terus jenuh terus susunya sapi apa sih Susu sapi. Gara-gara kemarin ini loh Bu, apa dikasih es krim, terus batuk itu. ada batuk kan biasanya kan biasanya kalau anak nggak tahan susu sapi itu produksi lembutnya itu makanya asi kan gitu jadi asi yang paling ini tapi kalau sudah kadung susu itu ya gimana kalau memang terus menimbulkan dahaknya gitu ya jadi kayak susu sapi soya dari jelly Oh, gitu. soalnya kalau sering-sering nebul itu nggak bagus Baru sekali ini efek gara-gara sakonya itu Oh, seperti itu langsung nih negatif nebul Oh jadi ketergantungan Bu ya. kan sih masa 12 meter
Enggak, ya baru